Ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Kudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhaimin ya Aziz, ya Jabbar ya Mutakabbir, ya Khaliku ya Bari, ya Musyawwir ya Ghaffar, ya Qaharu ya Wahab, ya Razzaq ya Fattah, ya Alim ya Qabid, ya Basit ya Khafid, ya Rafi ya Muiz, ya Muzil ya Sami, ya Basir ya Hakam, ya Adl ya Ya Muhyi, ya Mumitu, ya Hayyu.